Hello guys, anh helam sopiro norno ko tabuk tipor jarawo ke tini ke norong nang milok ni somonde ke saikinar wana ani milok rilo mini nyos tong thangbai kya ke nos tong thangba ni ulo ang milok no han hai tang ko jotno khlai nai tabuk nugmang khra hi thai tongkha tabuk ko busuk tat ka hanai ji dem subathai komo dem phaikya nugmang hana korok thaisya bin ganao hantai thaisya bin ganao tai thaisya ge kuyang tai thaisya go mo haimang go dem buthaimang nugmang khnai kokora mo haimang ge nugmang khnai kuyang obo yang oi ji pora mangse je samnai step belai step tongmani ar beong buthai ke omo milok markena zat ka hammo kayang ro kora ri chongmai kha kayang ro go ke omo juri rupung ya gangke tabu rogo buthai ko phalai sima tongkhamu ke tamka moti lomi thanga pura ko lomi thangmanu ulo ko yarang rok sokbai kya yarang rok soi thangmai kita kang abuni ulo ko laini phangi side rokha ge rupni bithi rok khata mang khana norok yang rogo oramang tabuk yang rok oramang ke rogo ke omono ang bo bithi ro inai norok no oi mi omilok no basidika nugmang khana norok milok ni position thuno ganang bahai fast to nari hi haing thanga ka agi to mo pura ka ham tongmani no ke tabuk ini ke cara wati ti chori nyai nos tong thangka ke angke oma hajang ni han phirok go ya ni bukang phirok ya ni wan sui tongmani tabuk motamuti phiroka nugmang khana norok belai ang kakrang phaibe kitabuk najimo agin belai kormo thongkya mo rugram kha ko tamruk male ko ruk ni bungke ko bangla ko kok bangke dos sarok no ke ingraji bangke lipral virus no ko omo virus juri attack khaikangke ko buphang tai narak mayang nai tam kang pola belai bloi beong sogdi khibai borok nugmang khani yango naji belai sak sa thanga pura ke bithi ni somonde rok sanai ke nongno kisa tini nugmang khana yang pura naji belai bahing thamai kya wati wawi nai ke yang rogoi ko bethai ko ri chongmai kya nugmang khana ke mo naji komono jodi abithiri yang gangke uphang pura ap khambroi thangmai kya nugmang khana hi om hai rokung khangke norok jang biti phunuga bithi nordi pura khambroi thango seram sengthang pura ke nugmang khana ke angke oma hajang nong ni wana sukata wana hadi ke norok ni bo mahai makateng jodi mahai rokung jong hangke jango bithi phunuga nong no bithi nordi mahai belai sak sai thang hangke ke phunuga nong no taba bithi pura norok runani pura yapang ni sing pura spray khaima khanya yarang yorong spray ma khanya bo norok runai hangke oro 19 ta bosong tongo 19 ta bosongo thaiseba ma phalya ko sar hangat busu kotoma nugui mang khana norok sar kotoma khreja ngala hadi pes sartor sar roi musangyang jong khabo bukang tam khangke jodi rokung ya gangke bethai phalima tong hamta tabo ke bukang to motamuti phirok phaike tabo jodi tabuk bukang
khana kaham kerwinai bosok rogo yong mane abithiro rokhangke upang haine phirok khapinai agina hakeno ke bosok rogo yong tongo nungno phunugana ko bosok yong tongo ke bosokni biyo ko yong ni bithirok marnai ko mo je bosok yong ko suginai ros nang hangke beting nang hangke bufang ko taibo sasimyang ni bosok haun bagai hangke to video call khali ya nugmang khana rok naji rok an video no ke support khaji kisa an channel rok kerang chongni jate kaham hamya nong nang muktang content rok nuknai ke yang nugmang khana rok sosa kanya baginai ang tiar khai chongo nugmang jabra sa sa thamikya ke yang kel khajak ang nugmang khana rok yang kel khaka malching bonan baginai kotasa khajia ko yang 13 line khaikya ke wati ni bagai mo pro wati tilo mi thanginai ko harak sai thangmikya ke tabuk ani hai ko wati akmanu lose ma khaisua harak sapano soile paikeba taun bagai orokang sosa kainai nong nang malching paper sosa kaimai rok phunung nacha kan channel le kring tongni to video call khali ya betinin bagas singsinai jotono na hambai